Asman ókkol ar zomin ar de hé duniyanor mazé asé de híinor Rob. Tóile híbar ebadot goró ar híbar ebadotot kayem táko. Ki tuñí zano híbattú honó mitha asé dé? Yaáni híbar honó mitha údda nái. Motlob, Allah Taalar ekí nam ola kiyó nái. Hétolla Allar name nam rakón nazayes. Ar insáne hoóde, zehón aññí mori zaiyum, ki añáre der nóite zinda neela zaibou? Ar ki insáne yad nogoré, aññí hítare age foida goijjí, ar híte kessú nuaiccíl? Tói tuáñr Robor kosóm, hámaha aññí zoma goríyum hítararé ar cóitan ókkoloreyó. Tarfore hámaha aññí hítararé házer goríyum jahannamor atrafot añçúr tók diya. Tarfore hár jamatottú thani aníyum. Rohmán loi geçañi goróiya hísafe hítarar ekbare bicí horaguáre. Tarfore becók aññí bec zanoiya uitarár babote, zará niki híanot zola zaibar bec layek. Añárar bútottu eén kiyé nái, mogor híte hían bái zaibou, yián tuáñr Robor yekini faisala. Yaáni Allah Taalaye jahannam bái bekkúnore loi zaibou, taáke gom maincé híanor tomacá dekíbolla ar bura manúic híanor maze zola zaibolla. Tarfore aññí tokua goijjé dé hítararé nejat diyum, ar zalem ókkolore héçe añçúr tók diya rakí diyum. Ar zehón hítarar uore añár zahér ayat ókkolore telawot gorá za, kafer óiye dé hítara iman ainné dé hítararé hoóde, duni jamator honnúa mortobar etebare bec bála ar addhar etebare bec cúndor. Ar hítarar age hófistánore aññí hálak gorí félaiyí, zará doulot adde cokolot bec cúndor accíl. Tuñí hoóde ze gumráit asé, tóile Rahmáne hítare kafí dhéil douk. Céc foijjonto zehón hítara dehíbou ziyán hítararé wada diya giyé, óito azab, ar nóile gónthagua, tói hítara zanibóiya mortobar etebare bec bura ar lockóror etebare bec komzur honnúa de. Allaye hédayot faiyé dé hítararé hédayot barái de. Ar baki tákoni neki ókkol tuáñr Robor dorbarot súabor etebare bec bála ar anjamor etebare bec bála. Tói ki tuñí deikkó né uitaré ze kuféri goijjé añár ayat ókkol loi, ar hoiyé dé añáre hámaha doulot adde fuzzí diya zaibou? Ki híte gaib zainné náki Rahmánottú wada loiyé dé? Honótte noó, híte ki hoódde aññí lekí rakíyum, ar hítalla azabot lamba gorí diyum. Ar híte hoódde híinor mirasdar aññí óiyum de, ar híte añár hañsé aibóu de ekéla. Ar hítara Allah baade mabud ókkol banaiyé, híin hítaralla izzot óibolla. Honótte noó, híine itarár ebadotoré inkar goríbou ar itarár ulda óibou. Tuñí deikkó noó né, aññí cóitan ókkolóre kafer ókkolór uore difeçáiyi, híine hítararé hámaha uska. Tói hítarar uore duadi nogoijjó, becók aññí hítaralla gonti gonir de, yaáni uzan goni aiyér. Zedin aññí forhézgar ókkolóre Rahmánor hañsé dhaái bainda zoma goríyum, ar hosúrbon ókkolóre jahannamor hikka tiraicca dhiaiyúm. Hítara cúaricor girós nobonibóu, mogór uite baade ze Rahmánor hañsé wada faiyé. Ar hítara hoiyé dé, Allaye fua ektiyar goijjé, becók tuáñra ekkán behúda cizot aiccó, yaáni Allah Taalalla fuar nisbot goríyoré. Hían loi asman ókkol fáçi zaito hañsá, ar zomin siri zaito hañsá, ar faár ókkol báñgi fori zaito sá. Hítara ze Rahmánolla fuar dabi, ar Rahmánolla munaseb noó fua ektiyar gorá. Asman ókkol ar zominot eén kiyé nái ze Rahmánor hañsé bonda hísafe óiya noó, yaáni beggún Allar bonda. Noó fua ar córik. Híbaye hítararé kuiththaiyé ar sóiyi gona goinné, yaáni kiyó Allar kabur baáre noó, yáto Allar zanar baáre noó. Ar hítara beggún híbar hañsé kiyamotor din aiyóinna ekéla ekéla. Becók zará iman ainné ar neki ókkol goijjé, Rahmáne hítaralla muhábbot foida goríbou. Tói aññí ibáre tuáñr zubanot aásan gorí diyí dé, serof tuñí ibá loi forhézgar ókkolóre kúckhobori dibolla, ar ibá loi datal koumoré húciyari dibolla, yáni Kuran Córif. Ar hítarar age aññí Hofistánoré hálak goijjí, tuñí hítarar kiyóre hís gorór né, yáto hítarar honó mat fúnor né, yáni hálak gorí nisto nabud gorí diyé, honó ungis nái fán óigiyoi goi.